Ngime lapha mngeni ngizoyenza inkulumo elungiselelwe. Isihloko sami inkondlo. Iyini inkondlo? Inkondlo yihlobo lombhalo lapho imbongi iveza imizwa, imicabango noma imifanekisongqondo yayo ngezindlela ezahlukahlukene zobuciko. Inkondlo ihlukaniswe ngezigaba ezahlukahlukene njengezinkondlo ezilandelayo. Khona inkondlo echazayo. Inkondlo echazayo ichaza isimo sento noma isigameko. Kube khona inkondlo ephimiselayo. Inkondlo ephimiselayo iveza imizwa nemibono yembongi. Kube khona inkondlo yesigameko exoxa indaba noma isenzakalo. Izinkondlo zinezingcezi ezifana nezifengqo zokukhuluma, izaga zemisho nesifaniso. Isitayela ezikhethekile namagama anemizwa ejabulile zisetshenziswa ukuveza uthando, usizi, injabulo noma izifaniso zombhali.